Gambaran 16, Yesus didarra. Puang Yesus ma'pugau' liu tae' den madosa. Puang Yesus umpa'patuduan kamaloloan Puang Allah Ta'ala, anna melo' keangganna tau manuru' asan langan Puang Allah Ta'ala. Puang Yesus napembassean lako tau buda. Nakua angganna tau madosa asan. Sapo buda keara' umpeangan lalan Puang Yesus la napatei. Sampe musakka Puang Yesus, napongko, natikkudui, anna sinaelle-ellei. Sapo tae' napabali'i Puang Yesus. Aka saba'na anna tae' napabali'i Puang Yesus? Puang Yesus nasa'dingan madarra tongan-tongan, sapo inna penawanna napattuju la mududung dosana ma'rupa tau. Gambaran 17, Puang Yesus dipaso' yao kayu sitamben. Pura tau buda mudarra Puang Yesus napaso' yao kayu sitamben. Sapo Puang Allah Ta'ala napa'paissangan nakua, ianto kamateanna Puang Yesus o mendadi pemala' mududung dosana angganna ma'rupa tau. Maka muakui kia' dosanta anna mukatappa'i kia' Puang Yesus, la napasalama' kia'. Melo' roko ka' mukatappa'i Puang Yesus? Melo' roko ka' ma'kurru' sumanga' lako Puang Yesus, aka purang kua' nadudungan dosamu? Gambaran 18, katibangunanna Puang Yesus. Pura Puang Yesus mate yao kayu sitamben, sulen mesa solana napaturun yao mai, napatama ku'bu lokko' batu. Pura iato'o natutu'i mesa batu kasalle. Tallung allo puranna, le'ba'un lako Maria angenan iato'o sola-solana. Sule lako pa'den batang puntinna Puang Yesus. Tappa sule malaeka'na Puang Allah Ta'ala, nakua ma'kada, "Pa'den batang puntinna Puang Yesus inde, aka pura tuo sule." Sule lako temo, Puang Yesus tuo liun. Dadi maka ma'sambayang kia' langan Puang Yesus, narangia' pa'sambayangta, anna nakamasei kia' natamba salu katuoanta. Gambaran 19, Tomas. Pura Puang Yesus bangun dio mai kamatean, buda tau nasitammuan anna sisipa'tula' Puang Yesus. Mesa passikolanna disangan Tomas, tae' dio re'en anna Puang Yesus umpa'paitan kalena. Nasurung Tomas tae' mupakanna solana, nakua Puang Yesus tuo sule. Nakua Tomas, "Iake tae'i kuita bila' pampasokan dio limanna, tae' kukatappa'i." Puranna iato'o, Puang Yesus sae dio olona umpa'paitan bila' limanna, mane etari pole nangei Tomas mupakannan, nakua tuo si'daria Puang Yesus aka purang kuita. Puang Yesus melo' ke takatappa'i muinna tae' pedengan taita. Mukatappa'i si'daroko ka' Puang Yesus? Gambaran 20, Yesus langan suruga. Tappanna pura tibangun Puang Yesus dio mai kamatean, 40 allo puranna iato'o mubawain passikolanna langan mesa tanete. Sulei langan, nakuan Puang Yesus lako passikolanna, "Temo la langan ma' suruga. Maka to le'ba' langan suruga, la mupa'pakarebanna lako angganna tau. La mupamakalesoan mukuaan Puang Yesus pura dipaso' yao kayu sitamben, aka napassatuan mududung dosanna ma'rupa tau. Anna angganna to matappa' lako kaleku diampunni dosanna. Anna dako' to'o la sule' sule mualai la kubawa langan suruga, anna la torrokan sola yao suruga." Puranna ma'tula' Puang Yesus, naitan passikolanna tiangka' langan suruga. Tappa sule duka malaeka', nakua ma'kada lako passikolanna Puang Yesus, "De'en attu la sule-sule Puang Yesus, muala angganna to matappa' la nabawa langan suruga." Melo' roko ka' matappa' lako Puang Yesus, anna napatama koa' suruga? Gambaran 21. Kayu sitamben. Kayu sitamben napakilalaki' ianto pa'kamasena Puang Yesus to tama dosa. Muinna Puang Yesus tae' madosa, muberosian kalena madarra sampe mate yao kayu sitamben, nanginna mududung dosata. Iamo dosammu anna dosangku. Pura Puang Yesus mate, bangun nun anna torro yao suruga. Temo, tontong Puang Yesus mupemoloi kua' to matappa'. Dadi maka melo' si'da kia muakui dosanta anna matappa' di olona Puang Yesus, dosanta napassi'i anna la torro kia' sola Puang Matua illan suruga. Gambaran 22, dua rupa lalan. Nakua Puang Yesus dengan dua rupa lalan, lalan kalua' anna lalan basiki'. Angganna tau mengkalodio dadinna diwasan lalan kalua'. Lalan kalua' tinanda lako api naraka tae' den pi'dena. Sapa maka mukatappa'i Puang Yesus anna manuru' lako parentana, ianto mupellei lalan kalua' lu lako lalan masiki' tinanda lako katuoan la sola Puang Allah Ta'ala illan suruga. Melo' roko ka' mukatappa'i Puang Yesus? Maka melo' kua' ma'kada kua' langngan Puang Yesus mukua, O Puang Yesus, muakuia' dosangku anna kukatappa'iko, kukua iko pura mate yao kayu sitamben mududung dosa-dosangku. Ampunnia', mubakaruia' salu katuoangku, melo' a' torro sola Puang Matua illan suruga. Kurru' sumanga' kiangka' langngan matin olomu, o Puang Yesus. Amin. Maka mukua tonganna' susi illan penawammu, la naangka' kua' Puang Yesus mendadi ana'na Puang Allah Ta'ala, anna Puang Allah Ta'ala la mendadi ambe'mua'.